Duek nyoe pot-pot droe, nyoe ija sawak hana geupakèk, geupot-pot droe. Geukheun bak ngon, "Hai. Hai. Peue na ka teupeu? Hai, na teupeu? Hai. Peue na ka teupeu? Hai, na teupeu?" Hai ubeno masalah raya, hana ka teupeu sapeue. Ih, ketinggalan zaman, tidak terupdate, tidak terupdate. Geukheun. Teuma putra geutôk dekat Nabon. Alah, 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 alah. Bak geupéh pa lom, alah, alah, alah. Pakon, ai, baroe ngon ulèe mata kukalon. Keuchik, dari simpang jih keudéh u rumoh geuh, ngon ulèe mata jeulaih kukalon geupuwoe kulkas dua boh mata, dua boh pintoe. Teuma, teuma, hai peue teuma, nyan ngon péng gampông geubloe. Geuteuôt lé Kak Ti. Bak lôn pih na. Kira aju, putra baroesa. Kujak bak nujoh. Watèe kujak bak nujoh baroesa, paih that kuduek di sampéng peurumoh Teungku Imum. Teuma, teuma, hai peue teuma, kukalon bak jaroe peurumoh Teungku Imum. Meuh cukôp raya. Teuma, teuma, hai peue teuma, Teungku Imum ngon keuchik sikongkol, nyan péng gampông geubloe. Takalon tan. Tangieng hana ka taupat. Pakon ya Allah nyoe kan ka neupeugét keu lôn sibagai ngon lôn. Adam, hôi lé, hanjeuet meunan-meunan, payah na ijab kabul, payah na nikah, payah na saksi, nyang jeuet keu saksi. Nabi Adam ngon Siti Hawa kawen, salah sidroe daripada malaikat. Geupeukawen lé Allah nyang jeuet keu jeulamé alias jeulamu. Putra mak jeulamé Nabi Adam meuseula. Keu soe geuyue meuseulaweuet? Keu Nabi Muhammad. Padahai Nabi Muhammad gohlom geupeugét lé Allah. Padahai Nabi Muhammad gohlom na wujud, melainkan Nur Muhammad baru Allah ciptakan. Hai Adam, ka takeuneuk gata takeuneuk mat Hawa, meuseulaweuet sibagai jeulamé gata. Lam saboh riwayat neupeugah, lhèe goe geumeuseulaweuet lé Nabi Adam lam sigoe nafah. Na lam riwayat laén geupeugah 10 goe tarikan, bukon 10 goe seulaweuet keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn keuneuk peugah putra, nyan dum Allah geupeurayeuk Nabi deungon catatan lé Allah geupeurayeuk baginda Rasul sampai ngon Nabi Adam ngon Siti Hawa jeuet keu jeulamé payah meuseulaweuet. Sampai saboh siuroe mak, Nabi Adam pernah neukalon bak pintoe syeuruga, neukalon bak aras, neukalon lam syeuruga meutuléh kalimah nyang cukup indah, "La ilaha illallah." Igeuneuréng nyan meutuléh, "Muhammadar Rasulullah." Geutanyong mak lé Nabi Adam, "Ya Allah, soe ya Allah nan nyang meugeuneuréng deungon nan Droeneuh nyan ya Allah? Soe ya Allah nan nyang meusampéng deungon nan Droeneuh nyan ya Allah? Muhammadar Rasulullah, Muhammad nyan utusan Droeneuh, soe ya Allah Muhammad nyan? Bukankah itu saya ya Allah?" Neujaweueb lé Allah, "Muhammad nyan adalah makhluk hamba Lôn, manusia yang sangat luar biasa dahsyat." Sampai lam saboh riwayat menjelaskan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflak." Meukon seandai gata, meukon kareuna gata, hai Muhammad, hana Lôn ciptakan lat batat kayèe batèe. Teumasuk gata, hai Adam, meunyoe kon kareuna kekasih Lôn nyan Muhammad, maka hana Lôn ciptakan lat batat kayèe batèe. Sampai-sampai Nabi Adam watèe nyan neukheun, "Ya Allah, sunggoh luar biasa ya Allah kekasih Droeneuh nyan. Sangkeng Droeneuh sayang keu Nabi, gohlom neupeugét Nabi, ka neupeubandeng nan Droeneuh, ka neupeusandeng deungon nan Nabi. Sunggoh nan Nabi Muhammad nyan, sunggoh Nabi Muhammad nyan luar biasa. Sunggoh jeuet keu sidroe kasih sayang Droeneuh nyang luar biasa, ya Allah. Ya Allah, meunyoe memang, ya Allah, Muhammad nyan kon lôn, ya Allah, neupeujeuet lôn, ya Allah, keu salah sidroe ureuëng nyang geugaséh lé Nabi Muhammad. Tujuan keupeue? Kareuna Muhammad nyan adalah ureuëng nyang sangat geugaséh lé Allah. Ban ka geutanyoe meurumpok gaséh sayang Nabi, maka tanyoe akan meurumpok gaséh sayang Allah." Nabi Adam lam saboh riwayat mak pernah geulakée droe geuh beujeuet keu salah sidroe geunaséh Nabi Muhammad. Mak, ai ho neuh, lakée meu'ah. Meunurot kalon hi neuh peureute asoe neuraka teuh. Ubek lé teuh lôn peugah droeneuh asoe neuraka na beungéh neuh. Lôn peugah droeneuh asoe neuraka na beungéh neuh. Beungéh neuh. Nyang geuyue lé Allah na neupeubuet. Hai geuyue seumayang siuroe simalam limong watée na neupeulaku. Ha, watée nyan geuyue lam buleuen puasa, geuyue puasa, na neupuasa. Watée geutanyoe na péng, na leubeh raseuki, geuyue boh jakeuet, na neuboh. Na neuboh. Han geubi meu-upat, na neumeu-upat. Nyan pih na. Alah, itu geuh hana teuoh kamoe inong. I kamoe asai ho nyang meujak, apa nyang meuduek, meunyoe hana meupeuhah, pih hana indah. Pokok ho nyang meujak, ho nyang meuduek, teutap peuhah. Hai peuhah haba. Ureueng inong ka neueu keudroe nyoe, inoe daerah nyoe hana, lôn yakin insya Allah hana. Daerah lôn lôn peugah. Inoe gét-gét that ureueng mandum. Lagée bunoe contoh lôn peugah gét. Malam bunoe sigohlom insya bunoe, aneuk muda payah tui, ureueng tuha payah tui, rot han lé meulasah bak pajoh khauri. Bak khom-khom peuntaku rot han lé meulasah rot patah. Teuh sibarang insya dua boh sah sagai ureueng laén lom hôi taju. Nyang keujeuet geupeugah gét-gét that cit peugah ureueng inoe. Inoe model ureueng geutanyoe ikeue rumoh geutakalon nyan na geupeugah balée sapo-sapo. Balée. Mandum rata-rata rumoh ureueng na identik ureueng Aceh na rumoh na balée. Tapike geutanyoe balée seumeubeuet seunang até geutakalon. Padahai balée meu-upat. Asai ka seupôt dong bak babah pintoe. Oh, kamoe inong lé manoe nyang kuprak ôt dua geusahôt. Ngieng keudeh ka na bon. Keunoe. Kak Ti, keunoe. Ayo contoh. Beudôh Kak Ti jak keunoe bun, trok keunan duek. Duek, hai meunoe duek mah, hai. Duek-duek bak balée. Ya, hai keunoe ngieng. Kutoh that. Ha, duek, hai. Duek-duek nyoe pot-pot droe. Nyoe ija sawak hana geupakée, geupot-pot droe. Geukheun bak ngon geuh. Hai. Peue na ka teupeu? Hai, na teupeu. Hai. Peue na ka teupeu? Hai, na teupeu. Hai ubena masalah raya, hana ka teupeu sapeue. Ih, ketinggalan zaman, tidak terupdate, tidak terupdate. Geukheun. Teuma putra geutôk di Kak Nabon. Alah, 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 alah. Bak geupéh pa lom, alah, alah, alah. Pakon ai, baroe ngon ulée mata kukalon. Keuchik, dari simpang jih keudeh u rumoh geuh, ngon ulée mata jeulaih kukalon geupuwoe kulkah dua boh mata, dua boh pintoe. Teuma, teuma, hai peue teuma, nyan ngon péng gampông geubloe. Geuteuôt lé Kak Ti. Bak lôn pih na. Kira aju, putra baroesa. Kujak bak nujoh. Watée kujak bak nujoh baroesa, paih that kuduek i sampéng peurumoh Teungku Imum. Teuma, teuma, hai peue teuma, kukalon bak jaroe peurumoh Teungku Imum. Meuh cukôp raya. Teuma, teuma, hai peue teuma, Teungku Imum ngon keuchik seukongkol, nyan péng gampông geubloe. Takalon tan. Tangieng hana ka taupat. Tanyoe meunyoe buet meuupat nyan kon keutiak peugah, mak. Hai hon, keunoe ngieng siat. Nyoe malam nyoe nyang jeuet keu ubat, droen keunoe ngieng. Ha, keunoe ngieng. Mak, desya upat hana geupeuamphon lé Allah. Walau simalam siuroe droeneuh neuibadat, neuseumayang tahajud 1000 rakaat, neupuasa kon Senin Hameh, Jumat, Sabtu, Minggu, Selasa, Rabu, Hameh, Jumat, abéh tiep uroe neupuasa sunat. Hana amphon bak Allah. Meunyoe gohlom neulakée amphon, neulakée meu'ah bak teungku keuchik, bak teungku atawa bak ureueng nyang ka lheueh neuupat. Gohlom talakée meu'ah bak ureueng taupat. Keujeuet mulai singoh, ha, ha, ho nyoe. Nyang mulai singoh, nyang ka jeuet cok ju sakam 2 kilo sapo neujak bak rumoh keuchik. Atawa uroe nyoe ho nyang tajak, apa nyang taeu nyang keuchik keunong seurangan ukuran luwa dalam. Ukuran keuchik watée keunong seurangan, keunong seurangan jantong geuh nyan. Iteunak rata sagoe, wie uneuen keu likot ateueh miyueb itakal, iseurang abéh. Keuchik. Sit keu asrama geuh geujok BLT. Keu lôn sit hana meudeuh geukalon pih, padahai lôn sapeue tan. Nyan, watée ka bagi péng, ka sapeue tan. Watée ka bagi-bagi péng, ka sapeue tan. Ilôn hana sapeue na, hana geuteupeue pih. Watée tajak talakée sumbangan, nyan ilôn ka hana sapeue na silop. Meukeue cukôp gura nyan. Nyan lé mak, maka singoh meunyoe teukeudi na neuupat, lakée meu'ah bak ureueng nyang ka neuupat. Na pernah meudosa manusia ngon manusia, lakée meu'ah bak manusia. Tanyoe meuurusan di donya mah hana lé, dosa tanyoe dua peukara sagai. Nyang peurtama dosa tanyoe hablum minallah wa hablum minan nas. Meudosa deungon Allah, malam nyoe neumeudosa, malam nyoe talakée meu'ah, malam nyoe tataubat, malam nyoe mak geupeumeu'ah lé Allah. Tapi bila mana meudosa deungon manusia, sesama manusia tanyoe meudosa, meuupat dan sebagainya, hana amphon bak Allah meunyoe gohlom talakée amphon bak manusia. Meunyoe teukeudi ka meuninggai ureueng nyang pernah taupat, Meunyoe teukeudi ka meuninggai ureuëng nyang pernah tazalimi, meunyoe teukeudi ureuëng nyang ka pernah tazalimi tanyoe, pernah tapoh, pernah takheun, pernah tahina, ka meuninggai. Nyoe buet meuhai tiep uroe tiep malam, neujak bak kubu lakée meuáh, neujak bak kubu neujak baca Yasin, neujak bak kubu neujak baca Samadiyah. Neumeuseudeukah mak, neuniet pahala beuntuk pahala keu ureuëng nyang pernah neuupat. Maka beuhati-hati mak meudosa, leubeh gét taiem. Nyoe ladôm na lam keulawan nyan tika geuhah ju babah geukheun, "Teungku, meunyoe keu gob teukeudôh that peugah, nyan dosa na keuleueng lom." Keh hana kupeumeuáh, hana mada ngon saka-saka 2 kilo han kutueng. Nyang hana neupeugam Honda Vario saboh han kutueng sidroe ku. Nyoe singoh mak meutuwah uroe nyoe jeuet mantong tasöm. Singoh tanyoe meuurusan idéh di hadapan Allah. Geuhôi tanyoe watée saát hinan keu barô, gata na meuurusan ngon papulen, gata na meuurusan ngon papulen, meuurusan ngon sinyoe, meuurusan ngon sijih, sehingga tanyoe geuti lé Allah lam nuraka. Walau ibadah neutikui tangan, neuseumbayang 1000 rakaat, neujak u haji 33 goe, neuwoe-woe neujak umrah, hana makna bak Allah meunyoe teukeudi geutanyoe meudosa ngon manusia. Piôh, piôh, leubeh gét meudosa ngon Allah. Leubeh gét tameudosa ngon Allah. Pakon? Ngon Allah mak, neueu dosa deungon Allah. Tinggai seumayang. Dosa ngon Allah tinggai puasa. Hana urusan ngon manusia. Pernah zalém tanyoe, pernah maksiet tanyoe aduen. Uroe nyoe buet di uroe-uroe sika lagée haba nyan, weng. Puta weng. Sit. Inoe hana. Hék tapeugah haba hana imén inoe. Hana imén inoe. Inoe hana imén cit, inoe ipeubloe sagai inoe. Imén hana ipeubloe, ipeubloe na insya Allah. Alah, hai mak, hai kon kuliah peugah hai bak duek aneuk agam uroe nyoe bak balée jaga, bak pintoe, hana tateupat-teupat bak kafe, payah iduek bak keudè kupi duek saboh HP meunyoe ka ibalek HP meunoe. Nyan meunyoe HP ka ibalek meunoe, nyan ka beuhati-hati ju. Ya, ha? Cap, itu kan. Putai preh, ipreh ikhém nèk ih. Itigon nyan ipreh khém nèk, asai ka geukhém tigon nèk, tigon khém nèk, heh, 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 heh. Tuco, tuco meutuwah ka meurumpok 1 miliar. Laén lom model nyang model preh boh seudeukah. Hana neuteu'oh hidroeneuh, kon meuseudeukah, ipreh boh seudeukah. Soe nyang meuseudeukah? Nyang keuneuk ih. Aduen! Bék lé, ka lôn peugah nyoe kira-kira, neupiôh malam nyoe. Bék, bék na piôh, bék na piôh dulu, bék na piôh, lôn patéh lôn, bék na piôh, bék na piôh. Meunyoe peureulée, nyoe lôn peugah malam nyoe, lôn wasiet bak droen, ikhlas karena Allah. Meunyoe teukeudi peureulée seunang udeb neuh, phét kupi neutamah saka, phét udeb neuh weng cit peutiga. Inoe hana, hék ka tapeugah hana inoe. Uroe malam 24 jeuem mak, tapi adak pih meunan, aduen, adak pih meunan. Droeneuh kadang ladôm, sip ka siuroe simalam ka peunajoh nyan. Cit nyan sika tiep uroe tiep sabé neumeu'en. Kadang kon meudak peugah nyoe jih, kadang droeneuh ka pernah neupeubloe nyoe jih segala macam neubloe gata nyan. Nyan meudosa tanyoe deungon Allah. Di saát tanyoe ka meudosa ngon Allah, oh, takeuneuk peugah tanyoe main judi leubeh ka lom uroe awai main judi. Takeuneuk peugah tanyoe meuzina uroe nyoe dosa tanyoe leubeh ka uroe awai meuzina. Nyoe kon peubandeng-bandeng dosa, namun lôn keuneuk peugah dosa ngon Allah mudah bak lakée meu'ah. Tapi beuhati-hati, tanyoe hana tatujan pajan maté. Kadang cit maté teuh teungoh tameu'en sip. Keuneuk uroe nyoe teungoh meu'en sip na nyang ladôm teuhah babah teupé, mata preh, iputa, iputa. Mak meutuwah ayah mubahgia nyang cukup tasayang, nyoe teukeudi tanyoe bergelimang dosa lam keuadaan sabé-sabé lah, sabé, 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 sampai maté teuh. Nyoe aduen meutuwah, lôn takot akan abadan abadi lam neuraka. Adak pih meunan malam nyoe aduen nyang ka neumeu'en sip, nyang ka sabé-sabé neuweng sip, neupeubloe sip, neubloe sip, piôh aduen, niet bak Allah, "Ya Allah, lôn taubat ya Allah malam nyoe." Malam nyoe laju aduen, mulai singoh hana neumeu'en lé, mulai malam nyoe laju geupeumeu'ah lé Allah nyang ka u likot hana meumasalah lé. Nyang Allah. Meunyoe ngon Allah. Tinggai seumayang leuhô, mak, kadang roh bak tamita raseuki. Tinggai seumayang leuhô, ayah, kadang laloe bak tamita kupi. Ngon Allah lakée tobat. Tobat daripada tinggai seumayang, neukada. Hai Teungku, hana lôn rumpok kada. Malam nyoe meunan geupeugah Teungku, lôn niet lôn ka that lam até. Ya Allah, mulai malam nyoe, ya Allah, lôn tobat. Ban lôn woe lôn keuneuk taubat meusireuk, kinoe gatéh meusipom lôn bak jalan, meuninggai. 20 thon nyang ka u likot, 40 thon nyang ka u likot, bergelimang deungon maksiet. Droeneuh maté bak luwa dakwah, tapi ka lheueh neukasat lam até neutaubat, muboh mak lam syeuruga, muboh. Mangat ngon Allah keuh. Mangat ngon Allah keuh. Tapi bèk tiep droeneuh teuh ban lheueh neutaubat neubalek lom bak thot. Ulok-ulok geulakèe tampa lé malaikat. Tapi alhamdulillah mak meutuwah, meudosa deungon Allah gampang, mudah sekali. Aduen nyang hana ileumèe, neujak neujak mita ileumèe. Mak nyang kadang-kadang hana neuteu'oh cara taubat, tanyong bak teungku. Maka geuthab bak thot meunyoe dosa ngon manusia luar biasa dahsyat, tiada ampun pada Allah Azza wa Jalla. Mak meutuwah ayah bahagia, geuthab bak thot lôn keuneuk peugah malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Nyoe gohlom nyoe. Mantong ék neudeungoe. Mantong ék neudeungoe. Keuneuk ngieng. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi mak meutuwah. Nyoe uroe nyoe pih ka ipeugah lé awak nyoe. Nyang peugah pih awak Pidie, Pidie jaya lom. Soe jih? Alah, hana kuteupeu nan di tigam nyang meujanggot na, janggot tabô reugam, pai Banda Aceh hana kuteupeu kayèe ôk. Oh, kadang dijih awak peugah awak Pidie Jaya. Hei, Pidie Jaya nyoe insya Allah. Peue nyang hana, dumpeue na inoe. Dumpeue lah barang di Pidie nyoe. Awak tamong Kristen pih awak Pidie pah jai. Awak, hai, meunyoe keu masalah cit, di malam baroesa bali droe. Malam baroesa, malam baroe, malam baroe bali droe, lhèe droe adék aduen, teumasok salah sidroe awak Meureudu. Na, nyang meu'en-meu'en cit picuri. Cit malam baroe bali droe. Maka lôn peugah meunyoe Pidie nyoe, insya Allah dumpeue na. Nyang peugah hanjeuet khauri maulud pih Pidie Jaya. Nyang peugah meunyoe meuneh-meuneh pih Pidie Jaya, aduen pih Pidie Jaya, nyang tamong Kristen pih lé awak Pidie Jaya. Hai kon cit meunan awak mantong hana ulak sibarang. Awak mantong na pih beureutai tigam jih hilap di saboh ulèe keunan. Stipendi nyan keunan. Nyang tabah gula ngon lôn, malèe-malèe kupeugah meunan. Oh, nyang ka tamong Kristen nyan keunan. Hai peugah droe awak Ulumuddin Foundation Lhokseumawe, peugah haba bahasa Arab, peugah haba bahasa Inggréh lom. Saboh gula ngon lôn nyan. Pakon putôh ilée manyak nyan? Nyang peurtama, ijih si memang ka éh pai Banda Aceh ka brok éh. Pernah sampai ya cu caleng-caleng masjid saking putôh that. Sehingga meurumpok jalur nyan karena memang putôh that karena péng. Ban ka hana péng, pakon? Karena nyang dasar pertama memang hana ileumèe. Keupeue ileumèe? Ileumèe teungoh tapeugah ileumèe tingat ni droeneuh alah, hai polong. Baru teungoh 12 ileumèe tingat neuh. Ileumèe teungoh tapeugah, hana ileumèe nyan keujadian mak meutuwah ayah mubahgia. Maka gisa bak sat bèk tamong ideologi bèk sampai peugah hanjeuet meukhauri maulud. Bid'ah ipeugah. Ah, uroe nyoe bèk tajaweueb ngon ileumèe, bèk jaweueb ngon ileumèe. Meunyoe retak-retak awak nyan, sabé ngon ileumèe hana tajaweueb, ngon akai mantong. Bèk lé na akai. Ami hana akai lagèe awak nyoe, kayôh. Ngon akai tajaweueb, keunoe ngieng, keunoe ngieng, keunoe ngieng. Bèk lé droeneuh ureueng inong, kuah leumak lé toh. Bèk lé bèk kuah leumak, kuah pliek turi. Kuah pliek. Kuah pliek terdiri daripada, bèk lé, nyan kuah pliek nyan pajan nan ni. Nan kuah pliek nyan di saat ka meusapat u santan. Di saat ka meusapat inan bungong mulieng, bungong putéh, segala macam minyeuk, segala macam ie ka taruwah lam beulangong, tagawa-gawa watèe ka masak jeuet keu kuah pliek, kan kah? Nan kuah pliek pajan? Oh lheueh dudoe lheueh tapeusapat u santan, lheueh tapeusapat bungong putéh, bungong nyoe, ubi, segala macam, dudoe barô jeuet keu kuah, kuah pliek. Ah, keunoe ngieng, nyoe ngon akai. Lam khauri maulud, lam khanduri maulud, tanyoe kan merayakan hari lahir baginda Nabi. Maulud Nabi takheun kayôh. Lam maulud Nabi payah taeu. Lam maulud Nabi payah takanan, beulagèe takanan kuah pliek nyan, bèk lé tapagot kuah pliek. Lam kuah pliek na taboh u, u nyan haleue peue hareuem? U. Ah, haleue peue hareuem? Haleue, kemudian taramah jeuet keu santan. Santan nyan haleue peue hareuem? Haleue, kecuali na èk bak jaroe taramah santan jeuet keu hareuem. Ah, kemudian boh putéh, kemudian, peuôn lom nyan ôn bi, bungong, bungong, hana lôn teupeu-teupeu bungong ilôn. Ha kan? Pokok jih watèe ka lheueh tarah dumpeue makanan nyan jeuet tapajoh. Ha. Haleue, keunoe ngieng. Lam khanduri maulud, nyang peurtama teujadi lam khauri maulud, mak. Nyang peurtama teujadi lam khauri maulud, nyoe bèk lé ngon ileumèe, ngon akai. Mantong taseuôt ngon ileumèe. Mantong ék neudeungoe kan? Mantong ék neudeungoe kan? Ah, buka. Lam khauri maulud, mak, nyang peurtama inan teujadi peue ta geupeugöt. Bak khauri maulud nyang peurtama sekali, otomatis ureuëng geumeukhanduri. Geuba khauri keunoe meunasah. Neumagun ilée rumoh, neumapoh-apoh, neumeukhauri. Kadang di gampông na khauri maulud tujoh-tujoh pat sigoe. Meunurot deungoe informasi, gampông nyoe na khauri tujoh pat. Inoe masjid, inoe meunasah, ideh masjid, ideh bak dayah, ideh bak sikula, ideh bak nyoe, ideh bak jéh. Ka nyoe. Obék lé lôn tanyong, idon tiep sabé, tiep uroe neumeukhanduri maulud cukôp galak-galak teuh. Teutaeu ureuëng Pidie meukhanduri nyan luar biasa mak. Tabak, manyang, santeut-santeut dong. Droen nyang neumeukhanduri nyan na ikhlaih neuh. Keu soe mak neumeukhanduri? Keu soe? Keu Nabi, mak, cukôp gét-gét akai ureuëng Pidie Jaya. Langsong tumboh geumeukhauri keu Nabi, ka nyoe. Gét that akai muka neumeukhauri keu Nabi. Teuma Nabi na geujak bak khauri droeneuh. Keu soe cit neumeukhauri? Kon keu Nabi, tameukhauri keu aneuk yatim, tameukhauri keu fakir miskin, tameukhauri keu ureuëng nyang peureulée makanan, taba u meunasah ipajoh. Peue tujuan tameukhauri? Tapeurayeuk uroe lahé Nabi, nyang pajoh kon Nabi, tapi ureuëng fakir, ureuëng miskin. Awak sagoe gampông blah déh, awak sagoe gampông blah nan, awak rot tunong, awak rot barôh, hana awak trok meusapat jak pajoh khauri tanyoe. Pajoh khauri geuyue lé Allah. Malah geuancam lé Allah, ureuëng nyang han tém bi khauri keu ureuëng, geuancam leubeh dahsyat ancaman, dia bagaikan Ahok. Turi Ahok? Ahok? Oh, si Ahok. Leubeh dahsyat droeneuh lom, leubeh palis, palis, palis ureuëng han tém khauri. Ureuëng awai, ureuëng awai. Engkeu jih lôn peugah meunyoe keu ureuëng awai kon keuneuk peugah mak. Ureuëng awai seureuba gét, seureuba lagak. Dumpeue-dumpeue gét ureuëng awai. Nyan di ureuëng awai, lheueh geumagun, lheueh geumagun. Nyoe kon khanduri lôn peugah. Geumagun biasa, lheueh geutagun puah plik. Na geutagun saboh beulangöng raya, lheueh geutagun geurasa. Mangat, masin bacut hana masalah. Geucok geuboh lam bangkông, geujak ba bak teutangga. Nyan, ureuëng awai. Nyan bukon. Geucok dua aneuk geuba rot blah déh. Lheueh geuba bak Kak Ti, lheueh geuba bak Kak Nabon, geuba bak aneuk nyoe, geuba bak aneuk yatim, jak bagi-bagi. Ureuëng awai. Uroe nyoe, jangankan keu teutangga, keu teutangga jiôh, keu ureuëng di sampéng rumoh, bahkan di sampéng rumoh, aneuk yatim, deuk-deuk droe aneuk yatim, hana geupakoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ureuëng nyang han tém bi eumpeuen takue keu gob, ureuëng nyang han tém bi makanan keu gob, ureuëng nyan geucab lé Allah sibagai ureuëng peundusta agama. Ureuëng peunista agama, ureuëng han tém bi khauri keu gob. Keumpat, maka oleh sebab kareuna nyan meukhauri geuyue peugeutham. Geuyue peugeutham. Geuyue. Iyue mak geuyue meukhauri, maka ka geuyue bagi-bagi, geuyue bagi-bagi. Deungon tameukhanduri maulud mak meutuwah ka taba khauri, khauri geuyue. Kemudian deungon adanya khauri maulud, terjadinya silaturahmi. Silaturahmi juga geuyue lé Allah. Meusapat ureuëng bahkan nyang Pidie peugah maulud, nyan rab saboh donya awak iwoe bandum. Nyoe Pidie. Nyang meuranto Malaya iwoe, nyang meuranto Jakarta iwoe, nyang meuranto ideh Batam iwoe untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Meusapat inoe bandum, kemudian kon meusapat awak gampông nyan mantong. Awak paya tui na inan, awak paya reuloh na inan, meunasah jogét na inan, meunasah reuloh, meunasah tutong. Hana tatuné-tuné meunasah, meusapat keunan bandum. Meusapat bandum bak khauri maulud. Terjadinya silaturahmi, treb ka hana meurumpok, meuwa-wa, meucom-com inan, khém barang. Meurumpok bak khauri maulud, maka terjalin silaturahmi. Silaturahmi geuyue peugeutham. Keunoe deungoe. Keunoe deungoe. Jameun mak yoh masa Nabi na sidroe ureuëng, nyoe lam kitab geujelaskan. Keudali ileumèe teuk lôn peugah masalah maulud, nyoe masalah akai nyoe. Nyoe kon dongeng, nyoe cerita kon dongeng, nyoe riwayat. Jameun na sidroe hamba Allah. Na sidroe ureuëng mak nan gobnyan Abdullah. Soe nan geuh? Lé Abdullah nyoe mak teungoh geutunaikan haji, teungoh geujak u haji. Teungoh-teungoh geujak u haji, tabu-tabu saboh watée gobnyan teungeut geuh i Masjidil Haram. Watée teungeut geuh i Masjidil Haram, gobnyan mak meutuwah roh geumeulumpo. Watée teungeut geuh i Masjidil Haram roh geumeulumpo, lam lumpo gobnyan trok dua droe malaikat. Bèk lé na deungoe mantong. Watèe ka trôh dua droe malaikat geupeurtanyakan antara sidroe malaikat ngon malaikat nyang laén. Dua droe malaikat nyoe saling membicarakan lain sebagainya. Geumeupeugah-peugah haba. Lam lumpoe Abdullah. Geukheun lé sidroe malaikat, "Hai malaikat, nyoe kali nyoe nyang jak u haji na neutudép padub droe?" Geutanyong lé malaikat sidroe teuk, "Lôn tudép dumna lheueh." "Kali nyoe nyang jak u haji 360 ribèe droe ureueng jak u haji." Geutanyong lom lé malaikat, "Hai, jai that lakoe." "Nyoe, teuma dumna le ureueng jak u haji, padub droe nyang geuteurimong haji lé Allah kali nyoe?" Geutanyong lé malaikat sidroe teuk, "Hana geuteurimong meusidroe lé Allah." Dudoe geutanyong lom lé malaikat nyoe, "Hai, teuma dumna ramé hana geuteurimong meusidroe?" "Hana. Meulaén sidroe, meulainkan wab gara-gara sidroe ureueng. Lé ureueng nyoe hana geujak u haji. Tinggai geuh i Paya Toi di Dayah Barô lam peulosok desa. Rumoh geuh rot ruweueng bintéh jitamong angén, rot bubông tireh jitamong ié. Gobnyan hana geujak u haji, tapi ngon wab gara-gara gobnyan ubena ureueng jak u haji kali nyoe bandum geuteurimong haji lé Allah, dan gobnyan meurumpok pahala haji." Geutanyong lé malaikat sidroe teuk, "Soe teuma gobnyan?" "Beliau bernama Muwaffaq." Meunan geupeugah nan Muwaffaq, teukeujot Abdullah. Lam teukeujot jaga Abdullah. Watèe ka jaga, teukeujot Abdullah, "Masya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Sidumna ramé ureueng jak u haji hana meusidroe geuteurimong lé Allah haji, lôn teumasok hana geuteurimong lé Allah, meulainkan wab gara-gara si Muwaffaq nyan. Soe lé si Muwaffaq nyan? Apa geurangan, ibadat apa yang dia kerjakan sampai gara-gara jih geuteurimong ibadah ureueng jak u haji, gara-gara jih geutung ibadah haji dan jih geuteurimong sebagai ureueng jak u haji?" Watèe lheueh neupeubuet rukon haji mak lé Abdullah nyoe. Lheueh neupeubuet rukon haji bagah-bagah mak neuwoe. Ureueng awai jak u haji. Beda ngon ureueng geutanyoe uroe nyoe, uroe nyoe geutanyoe tajak haji ngon kapai mak, ngon pesawat. Ka trok. Ureueng jameun ngon unta geujak. Ngon keumeuri ka geujak. Neuék peugah unta, neupuwoe lakoe ngon apa? Ha, ata ka neuwoe hana masalah. Puwoe lakoe, nyang bèk lakoe gob neupuwoe, lakoe droe apa? Ha, buka. Ha, buka, hai, hai, ka geujak. Ho geujak, geuwoe dari Masjidil Haram, geukeuneuk meurumpok Muwaffaq. Watèe ka trok teumpat mak meutuwah ayah mubahgia, dudoe geutanyong bak sidroe ureueng, "Teungku, dipat Teungku rumoh Teungku Muwaffaq? Pat gampông Teungku Muwaffaq?" "Gobnyan deuh lam lumpoe lôn." "Pat rumoh gobnyan?" "Buet gobnyan geucop-cop sipatu." "Pat rumoh geuh?" Geupeugah lé ureueng, "Eh, pat. Eh, pat bak sagoe lampôh, eh, pat, eh. Ukoran nyang tapeugah nam dua batèe, eh, pat rumoh gobnyan. Lam binéh blang." Geujak Teungku Abdullah, geujak seutôt. Ngon tapak geujak, hai man ngon tapak tajak dua batèe kan, teungoh keudroe kiban trép. Geujak, geujak, geujak. Geuteupat ka geuteupat. Teuma bak geujak ngon tapak. Nyoe meunyoe na geujak barô 2 meter. Trép mahai 2 kilo. Sambil geujak geupike, "Nyoe meunyoe trok keudeh, peue kupeugah, putra kutanyong ilèe phôn. Kok bisa gara-gara jih bandum-bandum ureueng geuteurimong haji? Peue ibadah nyang ka jipeubuet? Ngeuri that memang Muwaffaq nyan, soe lé jih, puan lé malaikat." Nyoe sambil geujak geupeugah haba sidroe geuh. Dia beda peugah lôn, peugah haba sidroe, beda peugah lôn ureueng pungo. Geujak, geujak. Nyoe meunyoe na geujak mak barô sibatèe. Sibatèe teuk lah. Sidroe pih meurumpok piôh hék siat. Geujak laju-laju geujak. Hai ngon tapak tajak kan tu'oh. Tanyoe uroe nyoe mangat tajak na Vario. Ka geubèk trép that hai ka keutrok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Soe luwan, tamong dalam." "Nyoe lôn. Lôn Abdullah. Lôn jak keunoe lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, neuseuôt beuterang, beuterus terang, bèk le that peue neupeugah. Nyoe droeneuh nyang nan Muwaffaq?" "Beutôi." "Lôn tanyong bak gata, hai Teungku Muwaffaq, hai neuseuôt sigoe beupah. Nyoe hana le that peue lôn tanyong." "Bèk lé, bèk lé, bèk teuga that tanyong Teungku, hai meunoe, jih that tajak rumoh gob kon meunoe, beuna sopan, neuduek ilèe, bèk beuna meunan that." "Hana peue, kon neuduek, neuduek ilèe, bèk that muka." Dudoe ka hai lé, teumike meuduek tu. Geuduek ata ka geuyue peusilakan. Neupreh siat ilèe, bèk gabu-gabu meunan neupeugah haba. Hana teudoh deungoe, geukheun lé Teungku Muwaffaq. "Hop rumoh lôn. Tabeuet ié dua aneuk jamé nyang pakat trok. Ah, neuduek ilèe Teungku, eunteuk barô neuceurita." Geuduek teuk. Dudoe kareuna ka geupeuthak that geuyue jieb ié, meugeujép teuk. Alah pih na Teungku Muwafak, meurumpok lah jieb ie droe ku. Ka bunoe ka grah ku. Buka. Dudoe geutanyong lé Teungku Muwafak, peue na peureulèe neujak keunoe? Hai Teungku Muwafak, hai neucisiôh sigoe bak lôn putra ibadah nyang ka neupeubuet sehingga gara-gara droeneuh geuteurimong haji kamoe bandum dan droeneuh nyang hana neujak haji meurumpok pahala haji. Peue ibadah neupeubuet? Dudoe geuseuôt lé Muwafak, hana lôn peubuet sapeue. Ibadah lôn hana seulagèe ibadah Abu Umar. Ibadah lôn hana lagèe seukuat ibadah Saidina Abu Bakar. Seumbahyang sunat lôn hana sama lagèe seumbahyang Saidina Utsman. Ibadat lôn ibadat biasa. Meunyoe na lôn seumbahyang siuroe simalam, atra nyang wajéb, siuroe simalam lôn seumbahyang, ya, seumbahyang wajéb lah, Maghrib paih bak teumpat watèe, Isya lôn seumbahyang Isya, Leuhô lôn seumbahyang Leuhô, beda ngon tanyoe. Beda ngon tanyoe, tanyoe Maghrib bak Isya, Isya bak Leuhô, Leuhô bak Asa, Asa bak Maghrib, hana tateungoh pih. Kiban-kiban nyang galak até seolah-olah sang peraturan bak tanyoe nyan. Ya kan? Leuhô tanyoe neugara ju, meunyoe ka tajak u blang, nyan kon tapeugah leuhô, kadang-kadang sibeungoh ka tajak. Meunan keu manok sikalam blang laju. Cok ju perlengkapan segala macam, segala macam nyan, baik sudong maupun bajèe-bajèe, segala macam jak u blang. Ba ie saboh trok di u blang neugara ju, ya hai trok lam blang beungoh kon ju ka geurukuk. Geuseumula. Geuiktidal pajan geuiktidal. Geuazan Maghrib geuiktidal. Nyan baru geurumpok iktidal. Leuhô atra lam blang geurukuk. Bak rukuk lam blang, hibak uroe ék, tapi bak iktidal ka ék. Beda tanyoe kan leh. Muwafak nyoe mak ibadah biasa. Siuroe simalam na geupeubuet seumayang lima uroe, lima watèe. Puasa meunyoe na geupuasa lam ruweueng puasa sunat. Puasa hamèh. Nyan pih meunyoe na. Dudoe geutanyong lé Teungku Abdullah, teuma peue atra ibadah nyang neupeubuet sampai kok bisa lagèe nyan, imbalan jih luar biasa. Neuseuôt lé Teungku Muwafak, Teungku Abdullah, lôn hana lôn peubuet ibadah nyang luar biasa. Tapi pernah saboh siuroe, lôn woe dari teumpat lôn peubuet keureuja, lôn ceumeucop. Bak teungoh-teungoh lôn ceumeucop sipatu, trok sidroe ureueng geujak cop sipatu bak lôn. Watèe lôn cop sipatu gobnyan geujok péng keu lôn deungon péng nyang hana sisuai deungon cop sipatu. Biasa meunyoe lôn cop sipatu paleng meuhai that 1 dirham, 1 dirham. Tapi bak uroe nyan lé ureueng nyan geujok péng keu lôn 300 dirham. Teukeujot lôn watèe lôn teurimong jai that lagoe neujok, hana peue Teungku neucok ju seudeukah lôn keu. Watèe ka geucok geuniet lam até. Awai cit memang ka treb ka geuniet, "Ya Allah, hawa lôn ya Allah lôn keuneuk jak u Baitullah. Hawa lôn ya Allah lôn keuneuk jak u haji. Tapi meunyoe lôn kalon keu buet lôn hana mungken untuk ék lôn jak u haji." Geutanom nyoe ka treb ka lam jiwa. Teuka geurumpok péng 300 dirham, geutanom lam jiwa, "Ya Allah, nyoe péng kana 300 dirham ngon untuk lôn jak u haji. Nyoe ya Allah akan lôn beurangkat keudéh u tanoh suci." Geuwoe teuk si lé Teungku Muwafak nyoe mak. Watèe geuwoe dari teumpat ceumeucop nyan geukheun bak peurumoh geuh, "Cut adék." "Ada apa cut abang?" Kok gét-gét ureueng awai. Ureueng awai. Ureueng awai ngon lakoe geuh mak kon keuneuk peugah. Meunyoe teuceurita keu sahabat Nabi jameun mak meutuwah, meunyoe ngon lakoe geuh luar biasa. Ubék lé neuteu'oh lôn tanyong bak droeneuh, idroen na neuteu'oh kiban durhaka ngon ma ngon keu yah? Hai, na neuteu'oh kiban durhaka ngon ma ngon keu yah? Neuteu'oh? Lagèe hana neubeuet keu sang. Meunyoe meudesya ngon mak ngon ayah, kira-kira ék meurumpok syeuruga? Meurumpok syeuruga. Nyan nyoe sigohlom neumeulakoe. Di saat ka neumeulakoe, meuminah, droeneuh hana gét ngon lakoe, sama lagèe hana gét ngon ureueng syik. Di saat ka neumeulakoe, droeneuh hana gét ngon lakoe, droeneuh durhaka teuhadab lakoe, jangankan syeuruga Allah, bèe syeuruga hana bak droeneuh. Hai mak, nyoe bèk peugah masalah-masalah keu seuôt-seuôt lakoe hana tuwah. Hana tuwah tapeugah bak ureueng inong, insya Allah hana ceubeue-ceubeue haba lagèe nyoe. Hana, bagian kreueh-kreueh su lakoe inoe hana, keu nyoe. Ka hana inoe bagian jak kheun-kheun lakoe hana kan? Bagian teunak na, keu nyoe. Oh. Hai. Bèk neuseuôt lakoe, sabèk neuseuôt. Dum hana neuseuôt lakoe mak meutuwah. Dum hana tadeuet-deuet lakoe, hana tameukreueh su ngon lakoe. Tapasang muka masam. Tapasang muka masam, neuteu'oh? Watèe geuwoe lakoe. Contoh tanyoe. "Assalamualaikum, Cut Adék." Nyai tanyoe tabuka pintoe. "Waalaikumsalam." "Ih, kenapa gitu wajahnya, Dek?" "Hai pakon lé, pakon pun na salah, pun na salah abang." Ah, kena tapasang muka lagèe meunan. Peureuséh tapasang muka lagèe meunan, lagèe muka abui, kena. Kena. Nyan hana neuseuôt sapeue, neuiem sagai, kena. Neuiem sagai. Desya ngon Allah han geupeuamphon desya meunyoe hana neulakée amphon bak lakoe nyoe. Droeneuh jangankan tamong syeuruga, bée syeuruga hana, peulom nyang bagian taseuôt. Tanyoe model meunoe nyang seuôt hana, model meunoe hai bagian lakoe tok-tok pintoe, "Assalamualaikum," jadi, "Waalaikumsalam." Ka deungoe? Ka. Hana po sapeue ka? Hai hana raseuki. Sabe hana raseuki, nyang na rasiko saja-saja. Hai hana raseuki, kiban tapeugot teuma. Sabe hana raseuki. Ubé lé kali tatagun. Wéh keudeh jeuet neujak bak dapu, neu jeuet keudroe meunyoe ka lheueh neukok-kok jideh. Nyai geutanyoe. Beda ngon ureueng. Teungku Muafak cukôp gét, mak, Teungku Muafak cukôp gét geukheun cut adék. Ada apa cut abang? Adék amara, adék uroe nyoe abang na puwoe raseuki leubeh nyang daripada uroe-uroe biasa. Abang na puwoe raseuki uroe nyoe 300 dirham. Jai that lagoe abang pane abang meurumpok. Na seudeukah gob ngon adék takubah. Tiak nyoe péng nyoe lôn keuneuk jak haji singoh. Gét cut abang geukubah. Ah, beda ngon peurumoh tanyoe uroe nyoe. Ata lakoe, ata geutanyoe sikayong mah. Hanjeuet, bèk neupike droen bandum-bandum jeuet. Na hak droeneuh, ateueh ka lheueh geubri hak keu droeneuh, laén hanjeuet peurahô. Bèk dumpeue-dumpeue ata mak, ata lakoe, ata geutanyoe piôh-piôh hai kèe, hai kutem. Keunan ureueng nyoe ureueng inong ka punya suami, punya suami, punya istri, punya istri, punya istri, punya suami, punya istri. Piôh-piôh, droeneuh na hak sikeujok lakoe, kadang lakoe ureueng kaya. Siuroe sijuta geujok. Nyoe sijuta bubak man hantom neu, ka jeuet eh nan bèk na rencana ya hop laén lom. Piôh-piôh hanjeuet. Hana pun sangat hanjeuet. Bèk na rencana teubakan sangat neubli jeuet han. Bèk lé keunoe neungieng, engkah aduh doh geucok geukeubah péng nyan. Teungoh saboh siuroe mak lé peurumoh Teungku Muafak nyoe teungoh geumumé mak. Teungoh geumumé. Barangkali bèk hana salah mungkin daerah lapan sikureueng buleuen meunan. Watèe teungoh-teungoh geumumé mak geutubèe saboh makanan luar biasa mangat bèe. Geucôm bèe. Mangat that bèe makanan pat bèe. Geukheun bak lakoe. Bang, cok bang cium itu bau. Ada wangi aroma masakan enak tu. Cuba bang cium. Hai bahasa awak payah tui. Neucicôm bang, neucicôm na mangat bèe. Ah, putra, han keuh hana lôn teupeu bang, cukôp mangat bèe masakan nyan neuti bang yak mita dua nu. Meunyoe mah han geubi neubloe bang. Hai tanyoe mumé mak engkan teuoh keudroe nyoe. Teungoh-teungoh malam hawa, hawa teukeutulak tuan teusambai. Payah yak mita hai kamoe agam demi keudroe nyoe. Aduh doh teuka lheueh si lagèe nyan geujak. Lé Teungku Muafak geujak mita. Geujak, geujak, geujak. Nyan jiôh sibak jak nyoe mah hai buet that seutôt. Hana mupat bèe man bak buet seumeutôt kon trép. Geujak, geujak, geujak. Trép lé keudeh bak geujak-geujak, ateueh dudoe geurumpok rumoh mak watèe takalon rumoh nyan sang meunyoe ipot langén reubah. Ban geukalon leubeh parah daripada rumoh geuh nyan. Watèe toe laju-laju, toe laju-laju geukalon geutubèe beutôi bèe lam rumoh nyan. Dudoe watèe ka trok keunan rumoh nyan geutok-tok pintoe geubi saleuem lé Teungku Muafak, "Assalamualaikum." Nyoe mak teungoh lôn keuneuk ceurita, ceurita nyoe geuneuk teungoh geuceurita bak Abdullah. Nyoe teungoh peugah droe nyoe beuna lam ceurita. "Assalamualaikum," geuseuôt lé ureueng inong di dalam, "Waalaikumsalam." Teunyata sidroe ureueng inong mak meutuwah dua. Watèe saah ka geuteubiet lé ureueng inong nyang geukheun, "Peue na pakat?" "Kak, lôn hadir keunoe, Kak. Lôn jak, lôn tubèe dan peurumoh lôn itubèe na bèe masakan nyang cukôp mangat di rumoh droeneuh, peue beutôi?" Geuseuôt lé kak nyan, "Beutôi." "Hai kak, neubi dua aneuk peurumoh lôn teungoh di mumé. Meunyoe memang hanjeuet neubi lôn bloe." Geuseuôt mak bagah-bagah lé kak nyoe, "Teungku Muafak, hai Teungku hai. Kon han lôn bi, kon han lôn peubloe. Makanan nyang lôn tagun keu aneuk lôn, nyan makanan nyan haleue bagi kamoe, hareuem bagi droeneuh. Makanan nyang kamoe masak nyan haleue bagi kamoe, hareuem bagi droeneuh." Teukeujot Teungku Muafak, "Kok bisa lagèe nyan? Kok bisa hareuem bagi kamoe, haleue bagi droeneuh?" Neuceurita teuk lé ureueng inong nyoe. Teunyata mak meutuwah, aneuk nyang geupeulara lé kak nyoe mak meutuwah, aneuk nyang hana lé ayah. Lhèe boh aneuk yatim nyang dimeuudép watèe saah nyan mak meutuwah. Siuroe, siuroe demi siuroe, bahkan lam saboh riwayat neupeugah lhèe uroe ka neumayat nyoe hana ipajoh bu mak meutuwah. Sehingga sidroe ureueng chik ma keu aneuk, demi ma keu aneuk, demi aneuk ma geutem meuteuk-meuteuk bak geujak mita. Geubeudôh mak, ma Muafak, geubeudôh ma aneuk yatim lhèe boh nyoe mak meutuwah geujak mita. Watèe ka geujak mita kareuna aneuk ka lhèe uroe ka hana ipajoh makanan. Geubeudôh geujak mita antara saboh lampôh keu lampôh laén. Watèe ka geujak mak meutuwah geurumpok saboh ticém, bangké ticém. Watée ka geu-eu bangké tikim geucok seupeurlunya. Watée ka lheueh geucok seubahagian daripada bangké tikim nyan mak meutuwah, geupuwoe mak meutuwah. Watée ka geupuwoe geutagun, geutagun. Watée ka lheueh geutagun geuceurita teuk bak Teungku Muwafak, "Hai Teungku, nyan masakan haleue bagi kamoe, kareuna kamoe ka mudarat Teungku, ka lhée uroe aneuk yatim hana jipajoh bu. Meunyoe bit hana lôn bi maté." Maka tanyoe ureuëng nyang mudarat jeuet pajoh mak bangké hana masalah. Tanyoe ureuëng mudarat, man éh na tingkat mudarat nyan payah tateumiké ilée. Ka karam dalam lautan, hana makanan sapu-sapu, nyan jeuet pajoh peue nyang na, lewat babah seutui, babah seutui jeuet pajoh. Ai babah seutui tika jeuet pajoh. Bui lewat, jeuet pajoh hana masalah. Di saát memang beutôi-beutôi ka haleue bagi kamoe, hareuem bagi droe. Meunan geudeungoe ceurita nyan lé Teungku Muwafak. Bagah-bagah mak beudôh jak woe. Trok u rumoh geukheun bak peurumoh, "Hai cut adék, ternyata cerita demi cerita nyang tanyoe tubée nyang tanyoe com, ternyata luar biasa. Hai adék lôn, ho péng nyang lôn keubah bak gata 300 dirham. Taba keunoe siat bagah-bagah." Óh lheueh nyan mak meutuwah bagah-bagah lé Teungku Muwafak geuplueng lam bak rumoh ureuëng inong nyan. Ban 300 dirham mak meutuwah geujok keu ureuëng inong nyan, geujok dan geuseudeukah keu aneuk yatim. Jawaban daripada cerita itu, beliau menceritakan kepada Abdullah, "Hai Abdullah, hai, ternyata ibadah haji lôn, ternyata ibadah umrah lôn di samping rumah lôn. Ternyata haji lôn ikeue rumoh lôn. Ternyata haji lôn di likot rumoh lôn." Saboh riwayat mak meutuwah, Nabi watée masa teungoh neuduek-duek ngon sahabat, pernah geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, neupeuturi bak kamoe, ya Rasulullah, toh ureuëng nyang paleng gét di donya nyoe, ya Allah? Neuturi peuturi sigoe bak kamoe, ya Rasulullah, toh ureuëng nyang paleng gét di hadapan Allah dan nyang paleng gét di hadapan Nabi?" Neuseuôt lé Nabi, "Na peureulée gata turi toh ureuëng nyang paleng lagak di donya nyoe, nyang paleng gét di donya nyoe?" Neukheun lé Rasulullah. Nyan kheueh peureuté umat-umat lôn, peureuté hamba Allah nyang na rasa gaséh geumaséh, nyang meuturi ngon teutangga, nyang meuturi ngon kiri ngon kanan. Peureulée neuteupeue droeneuh gét ngon hana gét, nyan tanyong bak ureuëng sampéng rumoh. Mak, meunyoe peureulée neuteupeue droeneuh gét bak Allah, neutanyong bak ureuëng sampéng rumoh. Peue lom nyang sampéng rumoh nyan aneuk yatim. Neuci tanyong sigoe bak aneuk yatim, "Hai nyak, meunyoe lôn maté nyak malam nyoe, kira-kira gét peue han lôn rôh masa udeb donya?" Meuteuh geuteuôt lé aneuk yatim nyan, meuteuh geuteuôt lé teutangga droeneuh nyan, geuteuôt lé ureuëng sampéng rumoh droeneuh nyan, geuteuôt lé ureuëng keue rumoh droeneuh nyan, geuteuôt lé ureuëng bak saboh gampông droeneuh nyan. Gét! Nyan walau hana sép ibadat di donya, bak mata Allah luar biasa gét. Kamoe pat, kamoe pat. Maka meunyoe peureulée ta-eu droe teuh gét ngon hana gét, tatanyong bak ureuëng teutang. Meuseu geupeugét peungumuman di meunasah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku M Yusuf bin Teungku Abdullah. Bandum ureuëng kheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hai, Teungku Suh nyan bunoe ka sajan geutanyoe. Bunoe bak khauri Maulud gobnyan geubagi-bagi bu. That nyoe meuninggai watée geubagi-bagi bu, pat bak kulah rhot meutumpom geureubah. Jroh that meuninggai gobnyan. Bandum bak babah ureuëng jroh, jroh, jroh. Gét that, gét that, gét that. Bak mata Allah luar biasa. Meuseu seandai jih keubalikan daripada nyan, geupeugét peungumuman lé Teungku Imum, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," telah berpulang ke rahmatullah. Apa raban? Contoh, contoh, contoh. Bèk teuk na apa raban lôn geutaka kèe lôn taju. Nyan contoh. Meunan geupeugah peungumuman maté apa raban, ikheun lé ureuëng bata. Ka dua boh teungoh geutong lam babah ku. Ipeugah Teungku Iron, Teungku tiep sabe tiep malam neujak Maulud, neujak khauri Maulud, sie manok neupajoh sabe. Keujeuet hana rayeuk, pane rayeuk ikei geutong tiep malam kupajoh. Hana peue, that jai ka geutong lam pruet lôn mak, insya Allah jeuet keu saksi bandum. Nyoe jeuet keu ubat, nyoe keu gob. Buka. Buka ai keunan deungoe, hana deungoe lé gob. Na deungoe mantong. Ho ka trok lôn peugah tanyoe. Meunyoe peureulèe gèt bak mata Allah, beugèt ngon teutang. Watèe tapeugèt peungumuman, geupeugèt peungumuman lé Teungku Imum, maté apa raban bandum ureueng gampông, teutangga ikheun, ka paléh, paih that lagèe kupeureulèe maté raban. Cit lagèe kupeureulèe, sibarokon-kon juga kupeureulèe jih beumaté ju keudeh. Cit reuloh, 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 hak luyak gampông gob gara-gara nai raban nyan. Gara-gara jih bak keudè kupi udép judi online. Gara-gara Iraban nyan, nyan nyoe na rapat di meunasah, karu rapat ureuëng gara-gara jih. Jarôm leubeh raya leubeh jarôm leumo, jarôm jih. Nyan Iraban nyan. Iraban nyan rata ureuëng karu jih, rata ureuëng, rata sagoe karu saja. Bak babah ureuëng bandum geukheun, "Ah, palong teuh ka padom ramah Iraban. Ka paléh maté Iraban cukôp gura kali nyoe, biet-biet bandum bak babah ureuëng hana gét, hana gét nyoe walau geuibadat. Geutikui tangah lé Abah Iraban nyan tiep uroe tiep malam, tapi ngon teutangga hana gét dan bak teutangga hana gét, maka di hadapan Allah juga hana gét." Hati-hati, mak. Keujih bahaya that, meuurusan ngon manusia bahaya that. Hana tameuurusan sapeue pih cukôp bahaya. Taiem droe di rumoh taibadat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yatim piatu sampoe rumoh deuk-deuk droe. Piôh-piôh. Maka lôn peugah gét that akai ureuëng awai ngon ureuëng nyoe hanjeuet tamboh bandeng pih. Ureuëng uroe nyoe paléh keu meutreung paléh. Ladôm aneuk yatim neukeuraju, si hana meutaturi pih hana dong peugah pih. Meunyoe na irumpak rasa breuh sithon tiga ureuëng keulengean. Irumpak thok peh, irumpak thok ija krong lagak nyang keu sithon tiga bak Maulud. Abéh brok ija krong nyan, si hana irumpak lé thok ija krong. Amplop irumpak man, amplop pajan sithon tiga lam Maulud. Singoh ibla bonbon, ibla permen ka abéh. Lheueh nyan lusa, thok peureumeun ni. Meunyoe hana neupeureumeun aneuk yatim, meurajalela, terbengkalai aneuk yatim lam gampông, maka dosa ban saboh gampông. Hati-hati. Hati-hati. Bahaya that mak meunyoe meunan yatim. Maka mak meutuah ayah bahagia. Kita batat tengok lagona peugah. Lam khauri Maulud na silaturahmi, lam khauri Maulud na peugét khauri, na pajoh khauri. Kemudian lam khauri Maulud lom na seulaweuet mak. Beuna kali tadeungoe. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Meuseulaweuet, geuyue peue geutam? Geuyue peue geutam? Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah geumeuseulaweuet keu baginda Nabi, hai ureuëng paya raba, hai ureuëng dayah barô, hai ureuëng paya toi, meuseulaweuet lé droeneuh keupada Nabi. Geuyue peue geutam? Geuyue. Keujeuet ureuëng awai trok bak ayôn sinyak nyan, geuayôn sinyak ngon seulaweuet. Ureuëng awai. Hai. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Nabi Muhammad aneuk Abdullah lahé di Makkah, Aminah bunda 3 buleuen umu dalam kandongan ayah, meuninggai neutinggai donya. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagi miseukin, hareuta hana maleng, kan nyang na hareuta neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Saidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli. Ureuëng awai. Uroe nyoe ma pungo duek. Bagian ubé binoe pruet ulée kai lakée beujeuet keu ma. Tena aneuk, lagée haba nyan. Manyak ubé binoe aneuk manyak, tadeungoe teusalah babah aneuk miet kon. Salah mai. Babah aneuk manyak ubé nan dikeuraju uroe nyoe ya phai hôi jak boh ka gadôh, boh ka gadôh. Tapike peue jih ka gadôh boh, hai boh ka gadôh, hôi jak boh gadôh ya phai. Pakon bak mai kai deungoe nyan. Boh até gadôh. Alaiha, hek kalon seutat adinda, sungguh sakit di ulu hati. Abang galau adek e, nyan tak galau ho kujak rot. Mak ureuëng nyoe ma ciret dum hai, dek, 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 gayôn sinyak keunan nangis. Meunyoe memang han tatem, janji palsu betabi. Bék lôn teusiksa batén, mengharap abang dampingi. Cure! Cure! Bék tacure! Geuteuôt lé Abu Luwah, "Hana lôn cure!" Ma uroe nyoe, ma tom dum. Inoe hana, insya Allah. Inoe kon lagée nyan. Inoe gét that teuh geupeue ayôn sinyak, ha? Peulom nyang model na ayôn elektrik. Nyan na MP3 lom bak ayôn elektrik nyan, teuma ayôn ju keudroe, meuthu ju lagu keudroe. तुम ही मुझको बता दे, चाहूं मैं या ना, अपने तो दिल का बता दे, चाहूं मैं या ना। Rayeuk aneuk manyak, nyang tak ubena rayeuk. Nyang tak ubena rayeuk, mantap album lagu jih ya phai. Quran, oh, peusoh keudeh. Peusoh keudeh, hanjeuet dipakan karena manyak ikon mat. Maka, lahé sinyak neupeuturi, neupeudeungoe nyang gét-gét, neupeurunoe seulaweuet. Neupeurunoe seulaweuet, maka aneuk meunyoe lagak, meunyoe galak, meunyoe item peue nyang ideungoe, karena terbiasa bak ideungoe bak ureueng syik, maka akan terbiasa. Hai mak, nak deungoe mantong. Pahala meuseulaweuet nan tubé ubena raya. Nan tubé, neuseuôt hana aju. Keuneuk deungoe, watée Nabi geu-Isra wal Mi'raj. Watée Nabi geu-Isra wal Mi'raj, Nabi meurumpok ngon sidroe malaikat, geutanyong bak malaikat Jibril, "Malaikat Jibril, nyan malaikat nyan peue tugaih geuh, soe nan geuh?" Geuteuôt lé malaikat Jibril, "Tanyong langsong, hai Muhammad." Geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Muhammad, "Hai malaikat kekasih Allah, peue tugaih droeneuh di donya?" Geuteuôt lé malaikat nyoe mak, watée Nabi geu-Isra Mi'raj. "Hai Muhammad, tugaih lôn i donya, lôn bineung ié ujeuen nyang rhot dari langét u bumoe. Nyan tugaih neuh, nyan tugaih lôn Muhammad." Geutanyong lé Nabi, "Teuma ék neubineung, dumna le ka ié ujeuen nyang rhot dari langét u donya?" Geuteuôt lé malaikat nyan, "Hai Muhammad, nyan keunyan keuleubihan lôn geubri lé Allah. Ék lôn bineung ié ujeuen, seumeunjak geupeugét lé Allah langét, seumeunjak Allah geupeulahé Adam, seumeunjak phon Allah geupeutreun ujeuen, ban-bandum ié ujeuen nyang ka lheueh rhot keunoe u paya tui, nyang ka lheueh rhot keunoe u donya, bandum na lam catatan lôn." Teukeujot Nabi mak, na malaikat nyang ék bineung ié ujeuen. Aduh, dah geukheun lé Nabi, luar biasa. Peue neuteuôt lé malaikat nyoe, "Ya Rasulullah, kekasih Allah, hana lom luar biasa. Hana hayeue lôn. Lôn makhluk Allah, lôn keuneujeuet Allah cit. Keuleubihan lôn ék lôn bineung ié ujeuen. Tapi lôn hantom peureunah ék lôn bineung, hai Muhammad hai. Lôn na keukurangan cit. Lôn hantom peureunah ék lôn bineung. Bila mana na umat gata, hai Muhammad, imeuseulaweuet keupada gata lam siuroe sigoe meuseulaweuet, lôn Muhammad han ék lôn bineung padub pahala geubri lé Allah." Subhanallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Luar biasa, mak. Engkau jeuet neupeulazamah droeneuh. Neupeubiasa droeneuh, watée neuéh malam. Neubaca mak seulaweuet tiga trok, 10 goe trok paleng ureueng. Bèk lé na pernah neumeuseulaweuet. Nabi neukheun, "Sallu alayya walau birriya." Hai, meuseulaweuet keu lôn walau raya-raya tu, meuraya-raya tu, hana masalah ban meuseulaweuet. Meuria-ria ban meuseulaweuet, geuyue. Ibadah nyang jeuet tameuria-ria seulaweuet. Ibadah nyang jeuet tameuria-ria, nyang jeuet tameuria-ria, tapeudeuh-peudeuh, seulaweuet. Sara-sara tajak jih tanyoe, hai teungoh-teungoh tabah honda. Kana, tanyoe aneuk muda, teungoh-teungoh tabah honda. Salatullah, salamullah, ala Taha. Ikheun lé gob ka pungo, hana peue bah ikheun pungo keudeh. Itanyoe pih meunan mak, teungoh i rumoh hai, teungoh i rumoh, teungoh i rumoh, keunoe deungoe, keunoe deungoe. Teungoh i rumoh hai, hai, teungoh neutroh eungkot. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Teungoh seumeurah, salatullah, salamullah. Oh, teungoh kadang ilôn, teungoh iblang, teungoh lôn seumula, salatullah, salamullah. Ya, nyang jeuet mantong. Hana masalah. Nyang bèk bak dua teumpat, nyang bèk bak dua teumpat bèk teungku. Nyang peurtama bèk bak kama manoe, nyang keudua bèk lam WC. Bèk enteuk idon teungoh neutran, teungoh neutran, sallallahu alaihi. Nyan bèk. Seulaén daripada teumpat nyan silahkan meuseulaweuet, silahkan. Meurangkapat meurangkajan jeuet, mak meutuwah ayah mubahgia. Teunyata watèe ka tapeusapat, oh rupa jih nyan keujadian lam khanduri maulid. Malam jih tapeugah dakwah lam Al-Quran, lam kitab, bèk jiôh that, lam kitab I'anatut Talibin, lam halaman 364, bak jilid nyang keu-3, meutuléh, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan sara sababa li qiraati maulidir rusul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin." wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Soe sibarang ka soe nyang imeusapat bak uroe peurayeuk uroe lahé Nabi, imeusapat bak dakwah, imeusapat lagée geutanyoe meusapat malam nyoe, beuneuingat mak, singoh tanyoe geubangkét lé Allah lam blang padang mahsyar bersama dengan para nabi, bersama dengan para alim ulama Allah. Droeneuh mak Abu Paloh Gadeng hana neuturi. Droeneuh ayah Abu Takrong kadang hana neuturi, neuturi neu-eu bak gamba. Droeneuh Abuya Muda Wali hana neuturi, neuturi neu-eu bak gamba. Tapi singoh lam blang padang mahsyar, tanyoe mak na igeuneuring ureuëng nyan. Dan geutanyoe singoh akan geupeusapat lé Allah dalam syeuruga Jannatun Naim. Mak meutuwah, ayah mubahgia, gisa bak sot, teunyata lam khanduri maulud na keujadian atra geuyue mandum, silaturahmi geuyue, khauri geuyue, seulaweuet geuyue, keumudian tadeungoe seujarah Nabi juga geuyue. Watée ka takasok-kasok, watée ka tagawoe-gawoe, geuboh lah nan lé ureuëng Aceh, khanduri mau. Ban trok nan khanduri maulud ka ipeugah han jeuet lé awak nyoe. Eh, ikab lam ulée neuh. Eh, itamong kira-kira lam ulée neuh. Nyan meunyoe itamong ulée hana paih lé. Sabe itamong hana mungken nyan, kareuna atra gét-gét mandum lam maulud masa han jeuet. Maka atra nyoe mak meutuwah, nyoe bak akhé haba malam nyoe beuh. Atra nyoe akan na sabe-sabe. Atra lagée meunoe akan keujadian sabe-sabe. Uroe nyoe ka lheueh neueu ngon ulée mata ayah. Uroe nyoe ka lheueh neueu ngon ulée mata mak. Gohlom toe kiamat donya, barô keuneuk-keuneuk kiamat donya. Tapi neueu zameun seumaken gawat laju-laju. Mak meutuwah, ayah mubahgia, atra nyoe akan teujadi sabe-sabe. Maulud akan na sabe-sabe. Atra lagée meunoe akan teujalin dan akan na ukeue sabe-sabe mak. Bila mana bak geutanyoe dan bak peugenerasi bansa ukeue na iéleumé agama. Tapi meunyoe teukeudi hana iéleumé agama mak, lakée meuáh jaroe dua ateueh jeumala. Nyoe atra lagée meunoe mak meutuwah han akan lé teujadi. Uroe nyoe ideologi demi ideologi meumacam bagoe ka itamong u nanggroe. Salah saboh ideologi uroe nyoe mak nyang ka isuntik, nyang ka ipeutamong bak rumoh sikula SD. Beuhati-hati. Na ibu rumoh sikula SD nyoe? That jai peue hana. Lakée meuáh, tapi kon bak SD nyoe, nyoe bak SD bak gob. Tapi Aceh, beuhati-hati, keunoe ngieng. Na model ibu uroe nyoe meuideologi Yahudi. Na uroe nyoe bapak guru, bapak guru nyang ka meuintelektual, meu-Yahudi pikeran geuh. Na uroe nyoe. Pak Teungku ka i luwa nanggroe, ka i Medan, ka i Jakarta, ka i Amerika, i Aceh. Uroe nyoe ka na model guru mak meutuwah, keunoe ngieng. Ibu watée geutamong lam lokal, kan geukheun bak aneuk-aneuk miet, "Anak-anak, semua anak-anak perhatikan ke papan tulis." Geuduek ibu. "Anak-anak, ibu mau bertanya." Aneuk keunoe, nyoe ideologi. "Ibu mau bertanya kepada kalian ya. Tolong dijawab." Nyoe ngon bahasa Indonesia, ngon bahasa Aceh meutanyoe. Bahasa Aceh meutanyoe, teutang ka teupeue cit. Hék droe kulom tu. Geutanyong lé ibu, "Hai anak-anak, coba lihat ke papan tulis, coba ibu mau bertanya." Meuseu teukeudi ibu tanyong bak awak kah nyoe, ci peugah sigoe. Sipupu nyang deuh taeu ngon mata. Sipupu nyang deuh taeu ngon mata, na peue hana? Heu, na peue hana? Nyang deuh taeu ngon mata, i sampéng na ngon, na peue hana? Pakon kapeugah na? Kareuna deuh taeu. Sipupu nyang deuh taeu ngon ulée mata, na peue hana? Na. Sipupu nyang hana deuh taeu ngon ulée mata, na peue hana? Nyang han deuh taeu ngon mata, na peue hana? Na nyang seuôt hana, na nyang seuôt na. Nyang keunoe ngieng. Nyoe jawaban. Watée saát nyan geutanyong lé ibu, "Anak-anak, coba anak-anak jawab. Ini apa?" Itu lé aneuk miet, "Itu plôk aqua." Adoe geutanyong lé ibu, "Kenapa kalian bilang itu plôk aqua?" "Karena bisa dilihat dengan mata kepala." Deuh taeu ngon ulée. Kon ngon ulée, ngon mata. Deuh taeu ngon ulée mata, deuh taeu ngon mata, maka tapeugah nyan plôk aqua. Adoe geutanyong lé ibu, "Anak-anak, ini apa anak-anak?" "Itu HP, Bu." "Kenapa kalian bilang HP?" "Karena bisa dilihat dengan mata kepala." Deuh takalon ngon ulée. Geutanyong lé ibu, "Nyan peue atra neuk?" "Itu jabol, Bu, janda bolong." "Nyan bungong, pakon kapeugah nyan bungong?" "Karena deuh taeu ngon ulée mata." Oke, mantap. Dudoe geubalek lé ibu. Nyoe ibu meu-Yahudi. Ibu meu-Nasrani. Geubalek lé ibu. Atra nyang deuh taeu ngon mata, na. Atra nyang han deuh taeu ngon mata, hana. Geubalek lé ibu. Neuk, Tuhan deuh takalon peue hana? Tuhan, Allah deuh takalon peue hana? Hana. Berarti sipupu nyang han deuh takalon. Ha? Hana. Meunyoe meunan Allah ha? Hana. Itu dah nami. Nyoe na biasa di mak jawaban na nyang seuôt hana, na nyang seuôt hana, na nyang seuôt na. Keubeutulan aneuk payah tui, awak dayah barô na ijak beuet bak teungku. Iseuôt lé jih, "Teungku, Bu, nyan salah jawaban droeneuh, Bu. Allah walau han deuh taeu na, neuyue jak lôn ukeue, ijak deuh jih ukeue." Nyan ban ijak jih ukeue, idong inoe. Kawan-kawan, nyoe keujadian lôn peugah mak. Kawan-kawan, saya mau bertanya sebagaimana ibu bertanya kepada kalian tadi. Ini apa? Itu oleh ngon itu pluek aqua. Pakon ka peugah nyan pluek aqua? Karena jeuet taeu ngon ulèe mata. Dudoe singkat cerita, Ali tanyong dumpeue lagèe geutanyong lé ibu. Singkat cerita mak itanyong lé aneuk manyak nyan. Peue itanyong? Idong inoe igeuneuring ibu. Nyoe kabeh nyoe, nyoe rhot nyang dumpeue yum tu. Ka. Idong lé aneuk manyak nyoe kabeh itanyong bungong kabeh mandum ieu, itanyong dudoe. Kawan-kawan, itu nyoe ateueh ulèe ibu, ateueh ulèe ibu nyoe. Kawan-kawan, ini apa? Itu oleh ngon, itu kepala ibu. Lôn tanyong bak ngon mandum, ulèe ibu na peue hana? Na, deuh taeu peue han? Deuh, berarti meunyoe deuh taeu berarti ibu na ulèe. Bereh. Tanyong lom bak ngon ni. Hai, lam ulèe ibu na utak. Utak lam ulèe ibu deuh taeu peue hana? Itu oleh ngon ni hana. Geupeugah lé ibu bunoe, nyang deuh taeu ngon ulèe mata, na. Nyang han deuh taeu ngon ulèe mata, hana. Meunyoe meunan cok keusimpulan, ibu hana. Ibu hana utak, ai peugah. Hana utak lam ulèe hana deuh mak. Nyoe ideologi ipeutamong mak meutuwah. Maka aneuk manyak nyoe pakon jisot karena na ijak bak beuet. Maka peureulèe that mak ileumèe agama. Wasiet lôn nyang terakhir mak meutuwah, wasiet lôn nyang terakhir ayah. Peureulèe beuseunang donya akhirat. Peureulèe beuseunang di donya neujak jok aneuk mak u dayah. Peureulèe ayah beuseunang di donya neujak jok aneuk u dayah. Peureulèe ayah beuseunang di akhirat neujak jok aneuk u dayah. Mak, seunang donya akhirat. Droeneuh beuneutanom aneuk lam tanoh dayah. Hai, watèe kupeugah meunoe, neupike lôn pih hana kujak kuliah. Bajèe jah ku tu. Na kujak kuliah adak neu meunoe hi ku. Jurusan bahasa Inggréh lom, kon cilek-cilek. Ukuran di bahasa Inggréh budok nyan lheueh kutuléh hana kutoh baca. Nyan jurusan. Lôn jak kuliah lhèe boh semester nyan ka maté dua thôn. Kutipak kuliah-kuliah, kutamong lam dayah. Pakon? Lôn ka lheueh lôn peurasa mak. Lakèe meu'ah, lôn ka lheueh lôn peurasa, kuliah ka lheueh kujak ilôn. Uroe nyoe lakèe meu'ah, meunyoe bak kuliah, tiek-tiek aki nyang ateueh inong, biasa meupok-pok ulèe bahô, biasa lam kuliah. Bèk tapeugah bak kuliah, singoh meunyoe neujak bak sikula aneuk neuh, bak sikula SMP neujak. Watèe teubiet meu'en, iduek inong agam, bak teubiet meu'en, ipajoh mi, meupok-pok ulèe bahô, biasa. Nyan duek-duek nyang pok-pok ulèe bahô nyang bak rumoh sikula nyan biasa. Lam kawan ramé, hai, lam kawan ramé biasa. Oh, lam kawan ramé biasa. Ipok-pok ulèe bahô lam kawan ramé biasa. Meunyoe reutak-reutak aneuk SMP meupok-pok ulèe bahô, meukeukot di mak. Bèk lôn peugah keu aneuk SMP uroe nyoe reutak ubé nan. Han tajeuet jameun lé lagèe jameun. Meunyoe jameun aneuk manyak ubé nan, jeuet imeu'en canci, jeuet imeulôb-lôb, jeuet imeuthom-thom lam sikrek jakrong dua. Watèe teubiet dua mantong. Aneuk manyak uroe nyoe meunyoe bit tapeutamong lam jakrong dua, iteubiet lhèe. Carông jih geumai. Ha? Ha. Neubloe lom beugöt raya. Nyai nonton. Ata uroe nyoe kon keudéh peugah ladôm na ma uroe nyoe. Lheueh geubloe HP keu aneuk nyan keudroe geuh mantong hana geuteu'oh kiban buka YouTube. Meu-YouTube hana geuteu'oh, hana geuteu'oh. Tapi aneuk mak, ilôn lôn peugah nyoe putra nyata lôn kalon i gampông ulôn tuan na aneuk manyak mak mantong SD. Gohlom SD mantong TK. Nyan geupeugöt modus penerbangan lé ma, iteupat buka. Watèe geupeugah ma hana internet, hana kartu, modus penerbangan iteupat buka. Ka iteupat buka jih meunyoe hana paket ka iteu'oh jih. Tiap peungeut di uroe nyoe namiet hase. Maka iron nyoe peureulèe seulamat nyan neubloe meulhèe-lhèe boh sapo tiep. Neubloe, neubloe, insya Allah seulamat donya akhirat. Lôn ulang sigoe teuk mak, peureulèe seunang donya, peureulèe seunang akhirat. Neujak jok aneuk u tanoh dayah. Mak, harapan tanyoe ureueng syik. Harapan tanyoe ayah. Kadang tanyoe mak, han sép ibadah. Kadang tanyoe ayah, roh bak tameulaloe-laloe tamita raseuki. Tinggai puasa, tinggai seubayang, deumi tamita raseuki keu aneuk. Droeneuh mak memang ka han sép ibadah. Nyoe nyang ka neukeubah. Aneuk nyang ka neupeulahé, neuintat tanoh dayah. Mak, tajak jok aneuk dayah, 3 thôn ijak beuet, 3 thôn han rugoe. 4 thôn ijak beuet, 4 thôn leubeh lom han rugoe. 6 thôn ijak beuet, 6 thôn leubeh-leubeh lom han rugoe. 7 thôn ijak beuet, 7 thôn leubeh-leubeh lom han rugoe. Pajan barô tapeurasa nyan, mak? Nan tujan. Pajan barô tapeurasa nyan, nan tujan. Watèe droeneuh mak meutuwah, ayah mubahgia. Nyoe keuh teuneulheueh haba lôn tuan peugah malam nyoe. Di saat droeneuh ayah, droeneuh mak, Kadang watée saát nyan droen ka sakét. Teubaring di ateueh teumpat éh, hana daya, hana upaya. Droen watée saát nyan mak meutuwah ka lam keuadaan sakratul maut. Harapan tanyoe ureuëng chik, harapan tanyoe ayah ban bandum. Tapeuharab lé geutanyoe seolah-olah nyang tameulakée aneuëk nyang ka lheueh tapeulahé, aneuëk nyang duek sampéng. Harapan tanyoe ureuëng chik. Sebagaimana tanyoe tapapah, tasayang, tageumaséh keu aneuëk watée aneuëk sakét jameun tagusuk. Bak saboh jamok tanyoe talét-lét deumi keu aneuëk, bak saboh pijét tamita. Harapan tanyoe ureuëng chik watée tanyoe sakratul maut, watée tanyoe sakét, aneuëk nyang duek bak ulée geutanyoe. Sambil diduek lé aneuëk mak meutuwah digusuk ulée tanyoe. Sambil diduek lé aneuëk digusuk dada tanyoe ayah sambil dikheun lé aneuëk, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim." Digusuk mak bak dada geutanyoe. Digusuk ayah bak dada geutanyoe lé aneuëk, seraya dikheun lé aneuëk, "Ya Allah, nyang sakét nyoe, ya Allah, ureuëng chik lôn, ya Allah. Ya Allah, nyang teungoh sakratul maut nyoe, ya Allah, ureuëng chik lôn, ya Allah. Lôn meugadée bak Droen, ya Allah, lôn mohon bak Droen, ya Allah. Neupeupui, ya Allah, sakratul maut ureuëng chik lôn, ya Allah. Ya Allah, ureuëng chik lôn, ya Allah, memang ureuëng ahli maksiat, ya Allah. Ureuëng chik lôn lalée bak geumita raseuki sehingga tinggai seumayang, ya Allah. Ureuëng chik lôn tinggai puasa, awak jaga lôn, ya Allah. Uroe nyoe lôn meugadée, lôn mohon bak Droen, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, bina desya ureuëng chik lôn. Neupeumudah, ya Allah, sakratul maut ureuëng chik lôn." Lé aneuëk mak meutuwah digusuk deumi digusuk geutanyoe ayah. Di saát nyawöng ka bak gargara, di saát nyawöng ka bak tenggorokan, bagah-bagah mak lé aneuëk disah bak punyueng geutanyoe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mak, ayah, neukheun ayah. Bék yoh na ayah. Lôn na di keuneureng droeneuh ayah. Lôn sabe-sabe lôn meulakée bak Allah. Lôn akan sabe-sabe lôn meudoá bak Allah. Han treb keumudian mak meutuwah tanyoe sakratul maut, tanyoe meuninggai. Diputôp mak mata geutanyoe lé aneuëk geutanyoe mak meutuwah. Sambil dikheun lé aneuëk, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyang meuninggai nyoe, ya Allah, ayah lôn. Nyang meuninggai nyoe, ya Allah, mak lôn. Ya Allah, mak ayah lôn ahli maksiat, ya Allah. Mak ayah lôn ureuëng peubuet maksiat, ya Allah. Ya Allah, lôn mohon, ya Allah, bak Droen, ya Allah. Lôn meugadée bak Droen, ya Allah, neupeuamphon, ya Allah, ubit desya ureuëng chik lôn. Ya Allah, neutueng, ya Allah, ureuëng chik lôn sibagai hamba Droen, ya Allah. Neupeuseulamat, ya Allah, iman ureuëng chik lôn, ya Allah. Bila mana siat ureuëng chik lôn na alam barzakh, ya Allah. Neupeujiôh, ya Allah, adeueb kubu ureuëng chik lôn, ya Allah. Syeuruga Droen lagak, ya Allah. Syeuruga Droen indah, ya Allah. Syeuruga Droen cantik, ya Allah. Hana pernah lagak, hana pernah cantik, ya Allah, syeuruga Droen. Bila mana dua ureuëng chik lôn hana lam syeuruga Droen, ya Allah. Maka uroe nyoe, ya Allah, lôn meugadée, lôn mohon bak Droen, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, ubena desya ureuëng chik lôn. Aneuëk nyang na iéleumé mak, harapan tanyoe ureuëng chik sang bandum-bandum tanyoe tameuharab lagée meunan. Bak aneuëk nyang pakriban cara nyoe keu bak aneuëk nyang na iéleumé. Bagah-bagah jih watée saát ureuëng chik meuninggai, mak ayah meuninggai, ibeudôh lé aneuëk mak ikheun bak teungku imum, "Teungku imum, nyang meuninggai nyan ayah lôn, teungku imum. Nyang meuninggai nyan mak lôn, teungku imum. Neupeuidin nyang teurakhir kali lôn keuneuk seumanoe, teungku imum, mak lôn. Neupeuidin, teungku imum, lôn keuneuk manoe ayah lôn, lôn keuneuk seumanoe ayah lôn nyang teurakhir kali." Sambil dicok nyan ié mak meutuwah digawa lé aneuëk. Diplé di ateueh tuboh geutanyoe, dikheun lé aneuëk. Kadang ibeuet barô glah dua bak dayah. Kadang dibeuet barô glah lhée bak dayah, hana muphom miji bagian teumanoe manyét. Iyue peutuntun droe bak teungku imum sambil diplé ié, dikheun, "Ya Allah. Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagée meunoe, ya Allah, roh ié di ateueh tuboh ureuëng chik lôn. Lagée meunoe, ya Allah, duroh ié nyang na bak tuboh ureuëng chik lôn. Lagée meunoe, ya Allah, rhot ié nyang na bak tuboh ureuëng chik lôn. Beumeunan, ya Allah, neupeuduroh ubena desya nyang na bak tuboh ureuëng chik lôn. Ya Allah," sambil diuet, ditampôh tanyoe deungon sabon, dikheun lé aneuëk, "Ya Allah, lagée meunoe, ya Allah, lôn peugleh noda-noda kotoran nyang na bak badan ureuëng chik lôn. Ya Allah, Lagée meunoe, ya Allah, lôn peugleh noda-noda dosa. Lagée meunoe, ya Allah, lôn peugleh noda-noda kotoran nyang na bak tuboh ureuëng syik lôn. Beumeunan, ya Allah, neupeugleh, ya Allah, noda-noda dosa nyang na bak tuboh ureuëng syik lôn. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, dimeudoa mak lé aneuk hana minah-minah. Lheueh teumanoe geutanyoe mak dipeugah phan. Harapan tanyoe ureuëng syik, harapan tanyoe ayah, harapan tanyoe mak, nyang peuthok bajée geutanyoe keu seuneulheueh kali mak meutuwah aneuk teuh. Ibeudôh lé aneuk mak meutuwah dipeugah phan tanyoe. Sambil dipeugah phan dikheun, "Ya Allah, nyoe ngon ija kafan nyoe, ya Allah, lôn peugah phan ureuëng syik lôn. Ija kafan nyoe, ya Allah, putéh. Ya Allah, lagée meunoe, ya Allah, putéh ija kafan nyoe." Beumeunan, ya Allah, neupeuputéh, ya Allah, tuboh ureuëng syik lôn daripada noda-noda dosa. Lheueh peugah phan geutanyoe mak meutuwah, teulinteung di ateueh teumpat éh, geutanyoe ka dikeukawan ramé. Ikheun lom lé aneuk meutuwah nyan mak meutuwah, "Hai ayah, hai Teungku Imum, nyan nyang meuninggai nyan ayah lôn. Lôn lakée idin teurakhir kali Teungku Imum bak droeneuh. Lôn harab bak droeneuh Teungku Imum, neubi lôn nyang dong keu imum ureuëng syik lôn." Mak, ayah, meunyoe seandai jih lam meuninggai droeneuh trok Abu Kuta Krueng. Amin. Meunyoe seandai jih lam meuninggai droeneuh mak trok aulia Allah. Tapi nyang leubeh afdal nyang jeuet dong keu imum adalah aneuk agam teuh mak meutuwah. Padub na ureuëng syik nyang tidak menginginkan anaknya yang bakal menjadi imam ketika dia meninggal? Padub na ureuëng syik nyang memang hana geupeureulée lagée-lagée meunan, tunggoh mak meutuwah syufaat éh ibi lé aneuk. Selain daripada Nabi, syufaat juga akan éh ibi lé aneuk, meuminah mak meutuwah. Geukeuneuk sipat lé malaikat, lakée meu'ah mak, geukeuneuk glung lé malaikat, geuseutop lé Allah, seutop. Aneuk ipai donya teungoh meudoa. Aneuk ipai donya teungoh ibeuet. Mak, kadang tanyoe ahli maksiat, tapi wab gara-gara aneuk seulamat tanyoe lam alam barzakh dan geupeutamong tanyoe lam syeuruga. Harapan tanyoe ureuëng syik ban bandum mungken lé geutanyoe taharab untuk geutanyoe aneuk teuh akan jeuet keu aneuk-aneuk nyang saleh, aneuk nyang teuleubeh dalam agama. Maka nyoe ban bandum harapan-harapan ureuëng syik. Wahé aneuk lôn nyang meutuwah, mubèk tabantah ngon ureuëng tuha, mubèk takheun "eh" geuyue lé ayah, mubèk takheun "ah" geuyue lé poma. Leupah that sakét poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Bak saboh jameuk poma meulet-let, bak saboh pijét poma meujaga. Dari yoh ubeuet gata geuhira, hana siuroe geupeudeurita. Roh geuhilée saré nibak doh, lam tarek uroe peurayeuk gata. Kadang na salah cit deungon Tuhan, tinggai seumbahyang peusapat hareuta. Deumi keu gata kamoe meukorban, kadang ngon Tuhan poma meudesya. Deumi keu gata kamoe meukorban, kadang ngon Tuhan ayah meudesya. Bak saát jinoe poma meugadée, poma meulakée nibak ananda, takirém doa deungon seudeukah, tanoh tawakaf tatulông poma. Takirém doa deungon seudeukah, poma, tanoh tawakaf tatulông poma. Hana padum na nyang ka tasumbang, dumnan treb watée lôn bimbéng gata. Bék na meuyum lé nyang ka takorban, kareuna bri Tuhan le that keu gata. Bék lé meuyum lé nyang ka tasumbang, kareuna bri Tuhan le that keu gata. Aneuk lôn tuan, kamoe taingat sideh dalam jan ban sikeuluwarga, poma ngon ayah sideh meusapat, teungoh meuharab kiriman gata. Poma ngon ayah sideh dalam jrat, teungoh meuharab doa ananda. Mak meutuwah, ayah mubahgia, di saát ka lam alam barzakh, di saát tanyoe ka tutôp aneuk mata, inan keuh barô geuteukeujot geutanyoe, inan keuh barô meuyum ileumèe agama, inan keuh barô meuyum aneuk nyang na ileumèe agama. Maka mak meutuwah, lagèe haba ulôn tuan peugah bunoe, peureulèe keu seunang donya akhirat geutanyoe taintat aneuk u tanoh dayah. Tanyoe nyang ka tuha, hana mungken lé mak untuk taéh u dayah. Peulom droeneuh nyang ka tuha-tuha, na umu neuh ka 70 sapo, hana mungken untuk neujak jak bak bu kuta. Walau pih biet geuteurimong, tapi han mungken lé untuk tajak éh dayah. Kareuna pakon? Bèe geutanyoe bacut taho ka lagèe bèe pijit. Mak meutuwah, ayah mubahgia, bila mana na aneuk nyang saleh, bila mana aneuk nyang teuleubeh, insya Allah mak meutuwah akan na aneuk, akan na ureueng nyang meudoa sabe keu geutanyoe. Tiep uroe, tiep malam, kadang teungoh lam alam barzakh, teungoh geuseupôt lé aneuk mak meutuwah, sabe lam tiep kutika, di jih dileueng jaroe dimeudoa, dimeulakèe bak Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droeneuh ya Allah kamoe meulakèe, bak Droeneuh ya Allah kamoe meumohon, bak Droeneuh ya Allah kamoe meulindong. Neuamphon ya Allah desya kamoe, neupeuamphon ya Allah desya ureueng syik kamoe, neupeuamphon ya Allah desya gurèe kamoe, neupeuamphon ya Allah desya ureueng gampông nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droeneuh ya Allah kamoe meulakèe, bak Droeneuh ya Allah kamoe meumohon. Neupeuamphon ya Allah desya-desya kamoe, desya rayeuk ya Allah, desya ubit ya Rabbi, desya jaroe, desya gaki, desya mata, desya bibi, desya até nyang tersembunyi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droeneuh ya Allah kamoe meumohon, bak Droeneuh ya Allah kamoe meulakèe. Neuteurimong ya Allah peurmintaan kamoe nibak malam nyoe. Allahumma ja'al taubatana ya Allah taubatan maqbula, wa la taj'al taubatana ya Allah taubatan marduda. Allahumma ja'alna ya Allah min ahli sunnati wal jamaah, wa la taj'alna ya Allah min ahli bid'ati wad dalalah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lagèe malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, lagèe malam nyoe kamoe ya Allah meusapat keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, beujeuet keu saksi malaikat Droeneuh banmandum ya Allah, lagèe meunoe kamoe meusapat malam nyoe. Beulagèe meunoe ya Allah, deungon neupeusapat kamoe lam syeuruga Jannatun Naim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lagèe malam nyoe ya Allah kamoe meusapat malam nyoe. Beulagèe meunoe ya Allah, singoh neupeusapat kamoe di bawah payong baginda Nabi lam blang padang mahsyar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Neukata tiga trok keu ureueng syik, keu gurèe, keu soe mantong nyang ka hana lé. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Amin ya Allah. Keu bukti cinta teuh keu Nabi mak tameuseulaweuet sigoe trok jeuet. Sama-sama takheun mandum. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ka hai pun sangat lam kabeh ka jawab. Inoe keuh mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, ila liqa' yaumil qadim insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.